Komca verden welat xwe kêfra bira, qeca pîl min merin riyarona. Hebûnên hal însanon mara, bî mihtaç piron non, way û birey ma. Penabêr binatê welatonit, çozî niwazen şêr kom hêt. Remên şên kwên bin xet, mayon dest qijon xwe guret. Ya Rab, çozî niwazen şêr kom hêt. Welat mayê delalî, pier êr bî xalî. Kwê mayê bêrz vorinib, êr ser gêrên hor tarî. Do û deşton mat her ca filhûnib, pê co û xelî. Kêvon êr xela ameya, pier dest a kerdî. Welat ma vêşên adir zulmkaron, ma qêrên nixêrin veng ma nişen şaron. Bû meskên mazlûmon heps û zîndon, ma kom ravajnî derdon ço darin nizon. Mavaç sê şima nû ma bên erzên dar, hela eşnawên veng ma kero xidariyên war. Şar ma beng niken, zulmkar hodon mar, bû sê cindawir kêvon qey bû har. Deha qir yo rej yên kao asînkar.